Tim Karbi Anglong pen kepate pipon, Karbi Anglong na pen West Karbi Anglong ardolong, ingkora tro constituency along ta, Unity, Victory and Prosperity Rally Radamaipi deng pono. Lason thak thaksi, pinile thotsi tame kejutsi Bithung Rengthama MAC Constituency arlo, Sarsenot patwa klamlongsi, bangsuamai paman ponlo. Bangsualong aluhi sarpo amana pengpen, Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tulidar Monghang, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker, MLA EM MSC Rong Asar, Habipinpo lapen kethigidingatum chitong nuninti. Bangsualong ongdung armuatum amit hanga songpen COC BJP arachariya songalong chipau nuninti. Lapen ongdung Karbi Anglong kaching thura sayamoan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingpupon. Lapen kaprek SHG atumaphan sitami tangka cek pipa jirpon. Tangte non Karbi Anglong CM pen kejutsi rally along kaninje alam thele non angton pen langponik tha. Tongkamukam pen humson pe report Karbi Daily News. Macini lo niltum joint parliamentary decision team Karbi Anglong decision lo Unity, Victory and Prosperity. Chingri long te high vegji high lo pulong te jara sayang deng kai tum klemun chunun po jara sayang deng le klem yupi laso munthi si chuke damtang Karbi Anglong Autonomous Council lo isi bharot ang kangalong ke sia furkimo lo je da furkimo lang labuino long kora trok tame team Karbi Anglong pansi pe high lo dake aju be pin lo thang ekdom pe tiring perai alhaya be pin lo thang da be pin lo long kora trok tame le ong dung avut kanan tin dame hai pon la so teng ben sinil tum te kachingri posi ke hailo pulong te sayang ding ta klem chun ko la so matha sinil tum long kora trok tame Karbi Anglong Autonomous Council election ahot rat ke sum towar pen chenglo kijuna lang pen chenglo boring awar sai pen chenglo akapre sayang ding ki sum an name kapichun je phansi nil tum tim Karbi Anglong along tina consensus dame high det pen team e isapen dam dela je party la pen council la chelang ra pet pen sinil tum dam lo la si ni tum elected pen la pen party chelang pet si along tina consensus da dam lo si mang mom sinil kine kijutsi asayang deng lo da Bithung Rengthama consensus ke nang tum chini lo along tina consensus da mena tum theklong lo je ke join na tum du pik je SC Congress APSLC pen penana bang fugang phitung nang join ke ong nai sia furki mo bang ke je doamla consensus chu probat chandra taro ke hai ke long ke 6000 plus non phong ka chetong bang ke 12000 plus la sinan tu matha ke join that si 2261 houses ke da ke Congress la pen APSLC tin mang join la si nonanil tum ka chinia tengte kalakha tengte je Karbi Anglong Autonomous Council election judet pen dak ni tum long na che abarim IEM keman tanglo chairman man talo bajong tisupen cenglo abarim IEM cumang kro ke hai pen cenglo abarim ACM mujari hanse pen cenglo abarim IEM atum pen andu lapen juga damtang Karbi Anglong Autonomous Council lo kacupate dun council election ahot hola hai bang puang phitum andame penan tum ngenang join no la si pangrum pet pen bang suri phok kep suse aphai ke non la council election that pen kan si pleng that pen afike penan bang puang phitum si nang join no la GP team Karbi Anglong sir la 6 schedule special ter advertisement mentelo sir pila la prabjin bendo po vacancy do anda fill up po ete non la nilitum la non venture school tum handaletum norma pielo ola sam ke venture school ke ben abi ada bang ke thaner lo ta Karbi Anglong Autonomous Council bang nilitum chuning lilo dang long asutum je kape thek je phan la sosi non venture school la tangka dame 69 crores Karbi Anglong Autonomous Council long nang le lo ta prabjin ben nilitum la non Christmas aprang kali jen kan kimia aprang la pipon po cheklion trok ako cheklion trok panda nang le lo kedone pibom lo kelong yang ya tum wanang ke pibom lo jara sayang deng da department na iya tum bang pibom lo la pen ke la ke klem ke tum ke long le dan nai sala klem dua long lo sala la 6 schedule special tela itu Karbi Anglong Autonomous Council se pio tela Karbi tu ke dam tang 192 post ame Karbi Anglong Autonomous Council pen advertisement pilo Karbi Anglong Autonomous Council pen interview kollo Karbi Anglong Autonomous Council pen appointment na pilo
Thank you, sir.